Shalom, oras badi hita salhut na damang dainang nanolongan di baga sa tuwata Yesus Kristus tapasada marohatta martangyang mahita. Dami ni dibata na sumurong siyan salu na roha ima mga ramot yakate ate do pikiran muna di bagasan Kristus Jesus Tuhan. Amen. Puria di Tuhan hata ni debata na sartu hita dia pada partikenon dia nek mai sen buku Hosea bidu sada mamuka mai sen 2 masuk 1 ayat sia hata ni Tuhan tapai tihukma di bagasan rohat tabi. Mulai di hata ni Jehovah marhite-hite si Hosea ni na Jehovah ma tu si Hosea laho maho buat masada boru-boru si babi jalang doa katubus ni si babi jalang ay sadat dati isi ni tanoido marmainan marbalik yan Jehovah. Jadilah ma ibana jela dibuat ma si Gomer boru ni si the blind gabi-gabian ma nasida jela tubun di ibana sada anak dungi di Jehovah matu ibana Joma guarna si Jezreel ay otik nari marlulu maau dia ka utang mudar ni si Jezreel tu pinopar ni si Jehu jela au pasiapun harajau di pinopar ni Israel. Jadi di ari nasa sadai pengolonokku masyur ni Israel di rura Jezreel dungi gabi-gabi musema boru-borui jela ditubun sada boru dungi di Jehovah matu ibana Joma guarna nai sohinasiat adang be merpangulai rohaku tu pinopar ni Israel mana marpamuati rohaku tu nasida alai marpangulai marohaku anggo tu pinopar ni Juda jera paloku nasida marhite-hite Jehovah di bata nasidai alai dan paloku marhite-hite sior manang podak manang hamusuon manang hoda manang jolma parsiudulpe. Jadi dung siram susu nai sohinasian gabe-gabe musema boru-borui jala ditubuhon sada anak jadi nina Jehovah ma joma guarna lo ami ay dang bangsokku hamu jala dak hamu napuna au ido panjahon damang dainang na hinolonga di bagasa tuhatta Yesus Kristus buhado prasata moropola disuruh hita mangulahon na so hita halomo manang mangulahon na tahasugohon di bagasan parngulwa pasti ruduk do pikiran gudang do alasan manolak jala gudang do nang akasidalia asal nandiulah alai di bagasan turpu jamita naga bejamita na satu hita dia para partikianon rodo debata mapakulingi na posona si Hosea jala disuruh debatado na posona si Hoseai asa manguli tu sada paropuan si babi jalang manang sada paropuan na sotur panuruni di bataon maralos yan roha ni si Hosea maralos yan pikiran rudut ima pikiran na di bayan debata alay ala diboto si Hosea na sinuro ni debatay ido dalan ni debata patudon horong ni rohana ido na dumingkan di bagasan parmuluan ni si Hosea song ni parmuluan ni bangsoy dioloi si Hosea do mabuat paropuan si babi jalang dibu ibana magabe pardijabuna sahalak na margoar si Gomer naung ditagda salu bangso Israel di hati hai sada paropuan na soture sada paropuan na horang marmainan sada paropuan si babi jalang sada paropuan na dianggap bangso ni debatai paropuan na paling berdosa diulau si Hosea desan
Jaladung diulau si Hosea hi gabi do ibana tubuhan anak jala tubuh. Ale amang inang nenolongan di bagasa Tuhan Yesus Kristus si Gomer di botos sa luhut halak sada purpose si babicara. Naso majaga habadion si Gomer gabis songon gobaran ni bangso ni debatai. Bangso ni debatai besa si tongna pangalaho di nasida. Nunga lobi-lobi siya pangalaho ni si Gomer. Nunga lobi-lobi siya pangalaho ni si Babijala. Alat pangalaho ni bangso ni debatai nasuture dia dupan ni debata nang gabi mabadebata tarimas. Gabi dan ono debata mapakuling nasida. Debata pasigoto nasida. Molo diboto nasida. Si Hosea manguli tu sada parupon nasuture gabi turdo derajat di bangsoi. Sa si tona songoni mapangalaw nasida dia dupan di debata. Gomer gabi gabaran di bangso di debata. Damang dainang nanolongan di bagasan Tuhatta Yesus Kristus. Panurun di debata tu si Hosea mabos sada parupo si Babijala. Bataridahon songonima songo parupo si Babijala ngima debata mamere bangsa Israel. Nunga masay manibil sedalan dok lumonirongan di debata. Alinia manginang senhata ni debataon adong do piga-piga hal naga beparsiajaran manubuhon hatugun ni pamikrion talumobi mapa tubuhon hatugun ni haporsyag di tagan marsada-sada. Na parjolo sahali si Hosea mangoloy panurun ni debata nang pemaralo turohana bataridaon hata ato di ibana mangulahon tohonan panurirangi. Nah, ini mau menggambarkan ketika Tuhan menyuruh orang-orang yang dikasihinya. Sebenarnya Tuhan ingin menunjukkan bagaimana kasihnya yang begitu besar. Debatan yang patuduhon songo dia doholong ni rohana. Jala si Hosea pe di patuduhon do pangoloina tu debata. Nampe maralo turuha do pikiranna. Nampe suhar saluk na jolo ibadah do debata. Nah kita pe kosongoni do di bagasan parwalo. Gudang do na maralo turoha. Gudang do na maralo tu pikiran. Ale kobotot tado songo na dokon di hitahala batak. Paik dan tor ikut utahonotto. Tonggi dan tor ikut lima berduto. Ale di bagasan hapaeton di parnguluoni. Sasitong na debatan yang patudun holong ni rohana di sana. Di dalam situasi yang tidak kita harapkan, yang tidak kita inginkan, yang tidak kita rindukan, sebenarnya Tuhan mau bekerja di sana. Nampai pahit di bagasan parnguluoni. Tapi Tuhan mau bekerja di sana. Debatan yang patudun holong ni rohana di sana. Jadi dioloi si Hosea do salu. Nah kita berkesombong itu. Mari kita mau berproses. Sekalipun proses yang terjadi dalam kehidupan ini bertentangan dengan logika, bertentangan dengan prinsip-prinsip kita. Tapi selama itu Tuhan yang menyuruh dan tidak bertentangan dengan firman Tuhan, maka kita lakukan. Nah padua namang hinang senhata ni debataon naing dipatudo tuhita saluhut na garut marsada-sada. Si Gomer gabe gobaran ni bangso ni debata. Gobaran ni bangso ni debata naso olo setia tu debata. Gobaran ni bangso ni debata naso olo dipasimak debata. Jele gudang duna kita di bagasan partikian sama ni masih Gomer. Perasaan badia, perasaan sangat, perasaan tikos, apa pangalaho, lu bisa si Babijala.
Maka firman ini mau mengingatkan kita, ketika engkau mampu melihat keburukan orang lain, ketika engkau mampu melihat ketidakbecusan orang lain, ditiki boy madi paruhako ngulu di jon mana soture, ikupati kosong mudo ngulu. Asa unang gak bisa gobar ho. Dok ngulu ni jon mana soture. Maka kasih Tuhan mana holong di debatana maka holong hita. Neng mengajar kita menguli di bagasan holong ni debata, dada mamereng akka pangalaw ni jon mana soture. Mulu tumpe di bere ko pangalaw ni jon mana soture. Dok ko tu diri. Au dan songko. Aku tidak akan pernah sama seperti engkau. Aku tidak akan pernah sama seperti sikap engkau. Aku berbeda karena Tuhan yang kupercaya adalah Tuhan yang benar. Namanya amanginang nenolongan di bagasan Yesus Kristus. Si Hosea gabi gabaran di debata. Om masa si tongna dapat tuduhon holong ni debata. Holong ni debata tu bangsoy. Si Hosea ima songod debata. Nang pe si Gomeri parupuan si babi jalan nasoture alai di oloi si Hosea do di patudo si Hosea do holong ni rohana tu si Gomer. Songoni do nang debata maka holong hita. Mungkin kita jujur do sama si Gomer. Alai balga di holong ni debata di patudo debata do tu hita gan marsada sana. Balgani holong ni debata dilihat debata do tu tegan marsada sana. Alana balgani holong ni debata do satu kita. So si Hosea nama buat sada parupuan na soture gabi ido parhitin ni debata patudon holong ni rohana. Nah kita bekosongoni mamanginang, kita percaya bahwa kita ini adalah orang yang penuh dengan dosa, orang yang penuh dengan ketidakbecusan di hadapan Tuhan, orang yang penuh dengan kemunafikan, tetapi kita melihat bagaimana kasih Tuhan begitu nyata dalam kehidupan kita. Maka katakan dalam hatimu, aku tahu Tuhan, aku orang berdosa. Aku tahu Tuhan, aku orang yang tidak benar. Tetapi aku juga tahu bahwa kasih-Mu di dalam keberdosaanku begitu luar biasa. Holongi roham di bagasan ngolukku namar dosaon. Gabi makoko pau luar biasa di bagasan parngolok. Alana holong di debata maka holong kita pardosa. Nah kita pe tapau baroha do ima pangalahon. Nah parku di sahaya manginang. Sanhatan di debataon nang diajar tu hita garuk marsada-sada. Marhite-hite nasodiga parok pasi Gomer. Dipatu pa debatado gabi nadika. Tabereng tuluma di bagasan turpukon pinopar ni si Hosea siyan si Gomer siya parokpo na soture. Alay dipakai debatado aka tubuh ni parokpo na so Hosea. Gabidalan di debata patudor hong Yohana. Maka kita harus melihat Bapak Ibu yang Tuhan kasih. Tantangan persoalan di dalam kehidupan. Sebenarnya itu bisa Tuhan pakai untuk menunjukkan kebesaran kasih-Nya yang mau Tuhan nyatakan kepada kita. Tamu nama mainan. Saluhuna nama sa di bagasan parmolota. Dan adong nalipisan na dopan di debata. Dihaulungi di batado kita. Di hokop di batado kita. Nah kita pe manguluma di bagasan pakulungan di debata. Unang adong behita mardua roha lamang oleh debata. Amin martaya kita. Mulyate Tuhan sobat rohan nami tuho. Diasi do tolo ni roham nang totong dilihom betu bagasan ulo nami. Mulyate di basa-basa marhiti-hiti hatam na kami tangi da pala partikel. Ajari kami makangunan hatamon. Obar tulong mo ni roham. Ajari kami patudun holong ni roham. Ajari kami pau baroha do pikiran kami. Mulyate Tuhan. Di bagasan Yesus Kristus martaya kami. Amin. Shalom. Salam sehat. Tuhan mamas-masuhi.